Tadi dari Sepatan, Bagoaji, Cikokol Tangerang, dan dari Cengkareng Jakarta Barat. Pada kumpul semuanya. Tuh, ini permainan golongnya tuh cakep. Ini diputar sama dia. Tuh, makasih Bang ini. Mantap. Makasih dari sang Akan diawali oleh penyambutan palang pintu. Serampang seriping, ketemu dalam selampe. Siapa di samping, ketemu baru nyampe. Kembali kita beri tepuk tangan. Eh bang, berhenti, ada apa ini rame-rame datang kemari? Lu kagak tahu? Dia mau datang tahun. RT kita. Buset, gua rombongan. Kira sendiri doang. Agak pincak dikit. Eh bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Eh bang, ayah kagak mau tahu ini rombongan datangnya dari mana, mau kemana, lewatin kampung ini kudu permisi. Oh jadi kudu permisi. Iya bang. Bang, makan sepotong di pasar Jumat, jangan lupa mampir dulu di Kramat Jati. Akhirnya kamu rombongan dengan sangat hormat, mau diterima dengan senang hati. Oh jadi abang pengen diterima di kampung ini bang? Iya. Buset bang, agak segampang itu. Lu nggak tahu gua bawa siapa? Aduh, kagak tahu bang. Eh bang, kalau makan bukan nari jangan ditelan sama biji-bijinya. Eh abang kalau udah dilihat datang kemari, ayo mau tahu apa maksud dan tujuannya? Abang nggak tahu. Kagak tahu bang. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran tanggal Agus ulang tahun, nggak mungkin Emir rombongan datang kemari. Oh jadi lantaran ulang tahun Tegalangu, abang sama rombongan datang kemari. Buset. Bang, beli kenur di Celampek. Nih, ayo bawa Raja Balur baru sampai. Oh jadi bapak lu Raja Balur baru sampai. Eh bang, kalau beli kenur di Celampek mah mendingan beli di si Alay. Eh bang, kalau bapak lu Raja Balur udah sampai, mendingan acara kita mulai. Masuk, masuk. Eh sembarang masuk aja. Ayo udah mulai. Mulai masuk. Iya salah. Eh bang, udah lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping abang biar terang, hadapin dulu nih ayo punya palang pintu satu persatu. Gitu. Iya bang. Lawan cil, buset rumah apa ya lawan? Ya, ini. Mana bang jawaban lo? Ini. Iya ini. Kecil amat bang. Jalan kecilnya. Gede utangnya. Kali gede utangnya. Wah, kurang orang. Dua. Eh bang, mana? Jawaban lo lagi. Eh bang, hujan kehujanan, panas kepanasan. Tarik beca mau apanya? Saya bocil sama bocil. Ada, ini main keterongan om. Iya, main jemputan kayak apa dia bersakaran. Ada, ada boleh ngelapusan ini anak-anak. Ada. Ini mana mana banyak ini. Waduh. Tembak, tembak. Eh, bisa, eh. Oh, tangan lagi. Bagi dua, bagi dua. Bisa, bisa, lagi. Lumayan tolong misalnya dulu apa? Gua beli Pampers. Gak emang pakai pantun sedikit. Buaya kurus mencari makan, seperti melangkah di waktu pagi. Lestari kita budayakan, kalau bukan kita, siapa lagi? Betul. Lalu ceria. Bersatu kita kuat, bersama kita kuat. Hebat, hebat, hebat. Udah gimana, Bang? Apa boleh masuk nih? Lu udah coba lu. Taruh dulu, Bang. Apa, Bang? Eh, Bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Aye bangga bukan sembarang bangga punya bapak, lu raja bener yang ayah harap-harapin. Silaturahmi gak hanya lebaran, kalau perlu setiap hari penuh dengan kesadaran. Ini hari kalau menang gak jadi persoalan, yang kita jalin tali persaudaraan. Ini hebat. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Masuk. Masuk. Tolong apa doanya Dan selanjutnya kita akan bersama-sama menyaksikan pelepasan balon ke udara sebagai filosofi bahwa 73 tahun Desa Tegalangus lahir untuk membangun desa tercinta dan mesejahterakan rakyat Desa Tegalangus. Terbanglah tinggi, setinggi balon ke udara. Begitupun filosofi Desa Tegalangus akan terus membaharui, akan terus berinovasi, akan terus melayani dengan cinta. Kita hitung ya, kita hitung mundur. Tahan dulu. Pukulan dulu. Oke. Mana pukulan duduknya? Tahan dulu, tahan dulu. Nanti bareng-bareng kita hitung mundur dari 5 ya. Ya kompak 5 nanti kita hitung bareng-bareng semuanya. Bersuara, suaranya yang keras. Oke, mana beduknya? Suara. Tahan dulu. Kalau nggak ada pukulan beduk, pukulan bang Ontek. Pukulan beduk. Ontek, kan pukulan beduk. Nah, ayo Bismillahirrahmanirrahim. Kita hitung mundur. Pak Lurah mau ngomong dulu sedikit. Pak, ngomong dulu sedikit Pak Lurah, ngomong sedikit. Terima kasih semuanya. Alhamdulillah acara kita sedikit sudah berjalan. Pada hari ini tanggal 25 Desember, acara Hari Jadi Desa Tegalangus kita buka. 5, 4, 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jangan dibuka lagi oleh Bapak Kepala Desa. Bakal dimulai rangkaian selanjutnya peringatan Hari Jadi Desa Tegalangus ke-73 tahun. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kembali kita beri tepuk tangan yang meriah dong. Dan kami ucapkan selamat datang untuk Ketua APDESI Kecamatan Teluk Naga, Bapak Haji Subur Mariono SIP. Iya, adalah putra terbaik Desa Kampung Melayu Barat yang saat ini memimpin Desa Kampung Melayu Barat. Sangat luar biasa. Kami ucapkan selamat datang kepada Ketua APDESI. Kita beri tepuk tangan dong. Ketua APDESI Kecamatan Teluk Naga. Ada kali. Lalu Pak Saweran. Selamat datang. Iya, kita akan saksikan.